mayoria di nos presente awe mainta ta kinan pasobra nos tin algu en komun. Nos tin den nos seno familiar, den nos trabou òf unda ku nos ta konosí nan algun chikitonan ku ta rondoná nos ku hopi biaha den e mundu di awendia nos tin poko reto pa sa kon nos tin ku anda ku eduká nan pero alabes tambe biba i lokual ku ta desaroyo ku nos ta biba kuné. Hopi ta e kosnan ku ami mes a bin ta wak komo mama den e ultimo añanan pasobra hopi kos ta kambia den un forma hopi aselerá. Mi tin un chikito di djesun aña i un di dies aña i no solamente kon e mundo tabata ta di ora ku nan a nase pa awor, pero tambe tur loke ku nan ta bin kuné diariamente kas. Anto e ta e ta un challenge. E ta un challenge pasobra e ta algo ku nos no por kontrolá. Ora nos wak e desaroyonan di lokual ku ta nan akseso na informashon, e topikonan ku nan ta papia di dje, i nos ta puntra nos mes kiko mas tin ku bai bin na kaminda. Pero e ta rekerí di nos tambe hopi, manera di bisa, hopi skills. Skills no solamente boso bo ta stima nan, pero tambe skills pa abo mes desaroyá ta kon bin ku anda ku esaki. Anto edukadornan tin ku anda ku kisas e situashon serka nan mes na kas, pero tambe situashon ku ta bin serka nan diariamente unda ku nan ta ehersé nan trabou i esei tampoko nan no tin kontrol riba dje, pasobra kada hogar, kada seno familiar tin otro manera pa eduká nan yunan i e mundo akinan lokalmente eigenlijk tambe ta eksigí hopi di nos. Anto hopi bes Nos lo ta sinta den e senanan aki manera awe mainta pa papia abierto paso e ta algo cu nos tur ta deal cune. Dus importante ta pa nos ondersteun otro den e proceso aki. Locual cu nos ta wak ta cu tur cos ta banindo hopi lihe den e mundo aki y nos no tin control riba dje y mas cu nos por haci ta intercambia pensamento, busca e asistencia, Organisá e tipo di konferensianan aki pa nos por papia ku otro, skucha di otro, siña di otro. Pero mas ku tur kos, hiba e mensahe aki tambe bèk na esnan ku mas tin mester di dje. Esei ta lokual ku mi ta kere komo komunidat ta un responsabilidat tambe ku nos tin kolektivamente. Hopi biaha nos ta kere ku ta nos so ta anda ku sierto challengesnan, pero ta mayoria di nos. I importansia ta pa nos tei pa otro. I mi ta spera ku awe mainta, parti di lokual ku sali di e konferensia aki inspirá nos tur i rekordá nos tur ku ali ta sali awe fecha kimao, ku e mensahe aki ku no por kompartí ku un otro pero tambe ku e ta yuda nos tambe komo persona pa ta mihó desaroyá pa enfrentá lo nesesario ku nos muchanan. Nos tin por forma nos komunidat i formashon di nos komunidat no ta den man di un minister, di un gobièrnu, di edukador, di nos mayor, e ta algu ku nos tur ta enkargá di dje. Nos tur kolektivamente mester sa ku si nos kier un mihó Aruba, nos kier nos muchanan tin un mihó futuro den e pais aki, nos tin ku hasiel en huntu. I no tene miedu di enfrentá loke ku nos tin ku enfrentá. Famia ta na momento ku bo ta krese ku bo por ta di manso òf un tata òf un persona ku ta eduká i bo ta siña komuniká, siña skucha, siña komprondé, siña tolerá, siña kompartí i di tur e amor ku ta wòrdu duna den famia. Anto esei ta e lokual ta desaroyá i hopi biaha e informashonnan ku bo ta haya di famia, edukashon ta wòrdu transmití di generashon pa generashon. Anto e ta hopi importante pa nos para ketu n'esei mester ta nos mes. Nos tin hopi di kompartí, nos tin hopi eksperensia i banda di esei ku e konosementu ku hopi di nos tin e ta importante ku awe nos ta huntu pa nos por interkambiá di esei. I mi bin lo bisa tambe ku e famianan durante e ultimo añanan a mira ku kambia. Nos famianan a bira e bibiana di mannan soltero, bo ta kisa òf tatanan soltero òf famianan mixto. No tin e famia nuklear, nukleo manera ku nos tabata tin ántes. I esei ta hasi e reto mas grandi pa famia. Pero tambe dor di e retonan tambe finansiero bo ta haya tin poco famia ta depende tambe di mayor cu tin di traha durante e oranan largu. Tin biaha dos tres pabou, dus nan keda nan so na cas. Esey tin su consecuencia tambe. Pero ta parti di muchanan e ora di risico. Sin embargo, durante e ultimo añanan ta poco e red social no t'ey, ke men ke ta un. Preshon grandi pa di esei ta loke tin di rekonosé ante komo trahadó tambe komo gobièrnu. E reto pa grandi di e persona ku ta traha den sektor sosial, di e maestro, di esun ku ta hasi investigashon importante e fronthaul, ku tin un forma di wak e mucha e famia, ku bo ta duna e sosten akinan. I awe mirando boso akinan, mi tin speransa, mi ta mira ku tin hopi hende ku ta bin pa papia di famia, pa wak kon fortifiká famia, pasobra esei ta futuro. Famia ta e fundeshi di kualke di kada komunidat. Anto, si nos huntu ta reuní, huntu ta papia, huntu ta forma strategia, nos por duna kisas tambe, mañan, un mihó uniforme for famia, un mihó stabilidat pa por desaroyá.